Chwila dla gminy Kartuzy, dla naszego miasta. Spotykamy się w wyjątkowym miejscu ławki asesora, skąd rozlega się przepiękny widok na panoramę Kartuz, na kartuskie jeziora. Dzisiaj wyjątkowa sytuacja, wyjątkowy dzień. Myślę, że na stulecie Kartuz najważniejsze wydarzenie dla naszego miasta i środowiska. Witamy wszystkich szanownych gości, którzy zechcieli przyjąć i zaszczycić nas swoją obecnością na dzisiejszej uroczystości dotyczącej dofinansowania kompleksowej rewitalizacji jezior Mielonko, Karczemne, Klasztorne Duże i Klasztorne Małe. Pan burmistrz dzisiaj mówił, że gdy dowiedział się o tym, że ta inwestycja będzie realizowana, to realnie popłynęły mu łzy. Dzisiaj widzę, że również to wzruszenie wynikające z tego, że to jest naprawdę bardzo ważna chwila, nie tylko dla Kartuz, nie tylko dla Kaszub, ale również dla całej Polski, żeby dać przykład, w jaki sposób można podejmować działania na rzecz ochrony środowiska. To jest jeden z celów rządów Prawa i Sprawiedliwości, aby właśnie dbać o ekologię, żeby podejmować działania na rzecz środowiska naturalnego i przykład tego, co się przez najbliższe 4 lata zadzieje w Kartuzach, 4 kartuskich jeziorach, będzie dobrym przykładem na to, w jaki sposób te inwestycje realizować w najbliższych latach. 45 milionów złotych z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska pozwoli na to, aby te jeziora odzyskały blask, który było widać dzisiaj, też pan burmistrz to pokazywał na zdjęciach sprzed wielu, wielu lat. Po tym, gdy ten obszar rozwijał się dosyć dynamicznie, gdy jeszcze przez wiele lat nie było możliwości związanych z budowaniem oczyszczania ścieków, dopiero to się w następnych latach odbywało, jeziora zostały zanieczyszczone. Teraz podejmujemy wspólne działania, aby odzyskać ten obraz, który był sprzed wielu, wielu lat. 45 milionów złotych, które trafiło tutaj po to, aby te jeziora z jednej strony były bardziej czyste, z drugiej strony, żeby również zwiększyć różnorodność gatunkową, między innymi też w ramach ryb. To wszystko będzie realizowane w ramach rekordowych środków, które przeznaczył Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Największy projekt w tym zakresie w historii funduszu. O tych szczegółach wszystkich powiedzą specjaliści, również pani profesor, która będzie koordynowała pracę w tym zakresie, ale dzisiaj wielkie święto dla Kartuz, wielkie święto dla całego Pomorza, ponieważ ten obszar odzyska swoje dawne piękno. Ono już jest piękne, no niech Państwo sobie wyobrażą, jak to będzie wyglądało, gdy faktycznie te 45 milionów zostanie zrealizowane na te cele, które są przeznaczone właśnie związane z odtworzeniem naturalnego obszaru tych jezior. To również ogromne szanse turystyczne i z jednej strony to jest ochrona przyrody, ale z drugiej strony ogromne szanse na rozwój turystyki tutaj na obszarze Kartuz. Gratuluję serdecznie panu burmistrzowi, gratuluję wszystkim, którzy do tego projektu się zaangażowali i kibicuję, aby ten projekt jak najszybciej został zrealizowany, tak abyśmy my wszyscy już na własne oczy widzieli efekty tych zmian. Dziękuję bardzo. Panie wojewodo, wszyscy szanowni państwo, jesteśmy w Kartuzach, w sercu Szwajcarii Kaszubskiej. Trzeba tu wspomnieć dwie osoby, pana dziennikarza, lekarza, poetę Aleksandra Majkowskiego i księdza Leona Hejkę, którzy pochodzą z Kaszub. W 1912 roku założyli Towarzystwo Młodokaszubów i w czasopiśmie Gryf, które wydawali, obrali sobie motto: co kaszubskie, to polskie. Dlatego bardzo się cieszę, że jako Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który jest instytucją wdrażającą program operacyjny Infrastruktura i Środowisko, w tym działanie 2.5 poprawa jakości środowiska miejskiego, tutaj w sercu Szwajcarii Kaszubskiej możemy podpisać umowę na rekultywację 4 przepięknych jezior o łącznej powierzchni 120 hektarów. Jest to zadanie bardzo ambitne, kosztowne. Dotyczy rekultywacji jezior, ale także budowy infrastruktury towarzyszącej, tej, która zapewni udostępni te przepiękne miejsca turystom. Chciałbym powiedzieć, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest na Pomorzu bardzo aktywny. To znaczy od 1989 roku tutaj dofinansowaliśmy przedsięwzięcia kwotą prawie 6 miliardów złotych, a łączna wartość inwestycji wyniosła 16 miliardów złotych. I w ostatnich 4 latach, od 2016 roku, Pomorze
uzyskało dofinansowanie w kwocie 2,1 miliarda złotych, a wartość inwestycji zbliżyła się do 6 miliardów, czyli 1/3 zaangażowania funduszu w ten region przypadła na ostatnie 4 lata. Ja w tym miejscu tuż na moment w zasadzie przed podpisaniem umowy chciałbym serdecznie pogratulować burmistrzowi, ludności Kartuz tego, że to przedsięwzięcie będzie realizowane w ciągu najbliższych 4 lat i w 100. rocznicę uzyskania praw miejskich zostanie zakończone szczęśliwie. Tego szczęśliwego końca życzę w imieniu Zarządu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. No i pozostańmy przy tym, że co kaszubskie, to polskie. Wszystkiego dobrego. Gratulacji, również własne gratulacje związane z realizacją tego projektu i przypomnę tylko, że 2 lata temu spotkaliśmy się tutaj, w tym samym miejscu. Była konferencja, otwieraliśmy tą drogę, którą tutaj żeśmy przyjechali i ta droga, którą tak nazwaliśmy wtedy małą obwodnicą Kartuz, była już, można by powiedzieć, jednym z etapów tego, co przed nami, czyli przywrócenia walorów turystycznych, przywrócenia jezior kartuskich mieszkańcom i turystom, bo to wydarzenie, które dzisiaj ogłaszamy, to absolutny przełom. Myślę, że to jest nie tylko na stulecie, na rocznicę miasta, ale również na stulecie odzyskania niepodległości. Wiemy, że to jest 2020 rok, luty. Jeszcze 100 lat temu te ziemie nie należały do Polski, to był proces. Ale bardzo się cieszymy, że to będzie się wiązało z tą datą i mam nadzieję, że ten projekt, który jest innowacyjny, jest przełomowy, odniesie sukces, czyli wszystkie cele projektu zostaną osiągnięte w założonym czasie, co będzie też dawało szansę dla innych miejscowości, szczególnie na Kaszubach, gdzie są tysiące jezior. Wszędzie będzie można według tego wzoru stosować może tą technologię, tak byśmy chcieli, żeby to się tutaj udało w 100%, żeby te efekty zostały osiągnięte i żebyśmy mogli powiedzieć, że te jeziora są już częścią miasta właśnie z pełnymi walorami turystycznymi. Myśmy byli też, zwiedzaliśmy tam otoczenie, to też się już wiele zmieniło, jeziora Kasztownego, na Dożynkach i tak dawno, 2 tygodnie temu. Już widzieliśmy tam pierwszy etap, bo te zbiorniki, które tam są już wybudowane, one będą służyły temu, żeby ten projekt w trakcie jego realizacji, on nie był zakłócony przed dopływem właśnie tych zanieczystości, szczególnie z dróg. Ta droga, którą tu widzimy, która 2 lata temu była oddana, też temu celowi służy, żeby otworzyć tą przestrzeń miejską dla mieszkańców, żeby nie odbywał się tam ruch tranzytowy. Myślę, że te wszystkie projekty rządowe związane właśnie z drogami, z infrastrukturą, z koleją, która dla Kartuz jest bardzo ważna, bo wiemy, że połączenie Kartuz z Trójmiastem, z szybkim torem, czyli przebudowa trasy 201, 160 km na godzinę, myślę, że to dla mieszkańców Kartuz, dla mieszkańców powiatu, dla całego regionu, to są bardzo ważne inwestycje, nie tylko w ochronę środowiska, ale i w infrastrukturę, która to środowisko będzie chronić. Życzę sukcesu.